Aap, Inussivimmiit aallakaatitsinerput nangeqqilerparput, aajuku unammisut. Argentina tungujortunik kiatillit aammalu Peru qaqortunik kiatillit iseqqareerput, piareerlutillu. Immikkoortup aappaani uani unamminermi ingerlatissallugu tassa Argentina siuaqqallualaarpoq 24-aaqqagami, Peru sisamaraaginnartoq. Taamaammat immaqa oqingajareersinnaavugut unammineq una, unamminermi uani kikkut ajugaassanersut. Ja. Qularnarunnaareerpoq kisianni apeqqutaaginnassooq måli qassit. Ja. Tassa nikingangaatsiaqaaq uku inuttamikkut aamma arsariaatsimikkut Argentina pitsaanerugaangangaatsiarpoq. Peru isertitsiniarnermini kukkulutulaaraangat Argentina ingerlaannaq tassa målimik kinguneqartitsisaqattaarpoq. Soorlu aamma uani nummer 7, Ignacio Pizarro, arfinileraarnikuuvoq. Ja. Kontraqattaarluni. Sinaaniittut. Yes. Chilemiut ilimanarpoq qatsorsimassavaat kukkunaveersaarlutik immaqa saassussinitik sivitsulaarlugit. Ilaa. Argentinamiut sinnassalaarlugit forsvarianni. Ilaa. Kisianni Argentina, nå, tulakkaluarami. Ja. Aajuku. Aap. 3-2-1-imi assersuujunnaarsimapput. Ja, fire. Isertitseraluarput. Tassa sukkavallaartumik isertitseriartarami aamma. Ja. Suli chancivinngunngitsoq ilaa. Yes, taamaappoq. Aamma tassa takuarput. Isertitseraluaramik sekundit marluk qaangiutinngitsut arsaq illuatungaaneereerpoq. Argentinami aamma nummer 26. Peruminngaanniit silataanni isertitseriartartoqannginnami imannak. Ja. Misiliigaangami sakkortuallaarneq ajorami målmandimut ajornanngitsuaqqamik tiguneqarsinnaasut. Taavalu aamma ima Argentinarmiut angineroriarami ilaa qulaakkuminaallutik. Ja. Uani sukkassusertik aamma atorniarlugu immaqa eqqartorsimamikku aajuku aallartitsipallakkusuttartorujussuupput. Kisianni aamma taanna ulorianarami ilaa ulapippallaarluni. Arsaq annaariaannaagami. Kukkusaqattaarnermik kinguneqarsinnaagami. Dommerit talitik qullarpaat. Isertitseriartarput. Ja. Straffertussaasut. Straffertussaasut, ja. Ilummut appakaannerani Argentinamiup qanoq oqassaaq naallernagu kisianni. Naaffigisuuvoq, ja, piaarinaatsoorluni. Ja. Nikinnermini naallertoorami. Straffilerput Peru, uani unamminermi siulleq. Takussavarput nummer 4-p. Isertissaneraa. Carlos Vélezip. Qanortoq. Ilaa. Ja. Tassalumi. Ata aamma. Aamma. Aja. Uniorpaa, aja. Tassa immaqa oqarsinnaavugut imaat. Argentina manissuinnakkit ingerlarujoorpoq. Ja. Perormiut qaqqarsuaq sivingasuut qaqiniarsarerujoorpaat. Ja. Uani unamminermi ilaa. Arsuaq. Isiginnaavilluni, ja, nummer 23. Nå, tassani målmandi anillalluni. Amerlaninngorteriasaaraat arsartortik. Taamaalilluni Perumiut piareersimaffiginngisaanni appakaateriasaarlutik. Inissanerujussuarlutik. Ja. Toqqallavillugu. Nuanninaavikkunarlugu aqqutissaarujussuaq. Ja. Motorvej. Motorvej, værsgo. Taava finni eqqarsassuunna taamaattaraanni. Taamaappoq. Ja. Minutsit pingasut, 26-4. Kortopan minutsit pingasut. Taaput aamma isikkamini attortorpaa. Aamma sukkasuumik siumut. Ai. Ja. Qujanartumik angumeriamiuk Perumiup. Ila. Argentinamiup angumerinnginnerani. Jep, taava tassa. Natermatutsilaarlugu arsaq taqqaataaniit periarfissarsiorumik pitsaanerussaaq. Piffissaq ingerlatsittualaarlugu. Aamma Argentinamiut tassa arsaq pissarsiaqipallappaat aammalu sukkasuumik siumut nummer 2. Qasseraassaqqinerput. Federico Fernandes, ja. Umeernerup kingorna. Minutsit sisamat pingajussaat isertitereerput. 50-it angussaneraat. Naamik, allattaavissanik inissaqanngilaq. Ja. Taamaappoq. Kisianni ilimanaqaaq angusinnaassagaat. Ajunngivissumik una nummer 9, ja, Ferumiu appakaakkaluarpoq. Puleriasaartaraluarpoq. Kisianni håndboldernerisartuugunik immaqa iluatsissimassagaluarpaa. Nummer 26. Lucas Muscariello, sisamassaani isertitsivoq. Titarnerup killinganiittuat Argentinamiut. 28-4. Qularnanngilaq misilittagaqaleriaruni Perumiut soorlu ukua isertitseriagassat aatsaannguaq ingerlatigiit tassami. Ja. Fintiinnarlugu ilikka misilittagaqarneruluguni isertitseriarnerit taakku atortarumaraat atorluarlugillu. Tassa Panamerika ukiut marlukkaartarput, ukiut marlunnik periarfissaqassapput suli ineriartoqqinnissamut. Nummer 3, Argentinami, Federico Pizarro. Aappassaani isertitsilluni Argentina 29-artippaa. Tassa uani muminnerani Argentinarmiut holderiaat oqaloqatigilaarakku. Allaaneroqaarooq nuna tikitaq. Maanngalerami tassa naluissimavaa qanoq takorlooriassanerlugu. Silaannarinaarsivoq assut tupinnanngilaq. Taavalugooq minnaarserujussuarluni. Nuuk mikisuaraavoq. Ja. Kisianni tassa Argentinami illoqarfeeqqatut. Ila. Arlaat sunava landsbyeraq. Ja. Nunaqarfeerannguaq. Ai, torrallavillugu. Ala. Periarfissanikkaluarput. Ila. Perumiut. Uffa, naakkilaarlugit straffeqqilaarlugit. Ja. Tassa periarfissat tamakkua. Ja, ja. Målmandi annaassittualaavippoq. Ja, nummer 1. Ala. Johan Korpus. Tassa aamma immikkoortoq siullermi annaassittualaavilluni aallartinnikuugaluarpoq kisianni. Maani immikkoortoq siulliup naajartornerani imatut annaassinnikuugaluarluni. Malunnarpoq annaasseqattaarnerulaassasoq uani kingastaasut. Ja. Annertuallaannginniassapput målit. Niuni tasitsippallaarpoq. Toorunarami ujalliminut annerluni takanna tasitsaarujoorpoq. Ja. Skærmimut takusinnaanngisatsinnik. Aarit, ala. Argentinarmiut arsartuut immaqa tassa tamapajaamik immaqa ila inuussutissarsiutigipajaarlugit. Ja. Håndbold assammik arsartarput. Taavalu, ja, immaqa uku Perormiut sukisaarsaatigipajaarlugit. Ja. Taamaappoq pasippoq. Aamma nunap taqqavani aamma arlallit ila aningaasatigut atugarissaarnerpaarsuunnginnami. Argentina 30-qartillugu nummer 3. Federico Pizarro, pingajussaani isertitsivoq. Inussivik innukkiartuaarujoorpoq. Ja. Ilimanarpoq arfininngorpat. Ja, innunnerulaassasoq. Aamma immaqa VM-ertut, ja, isikkami isikkami arsaat unammillertaagunarami mallakkut. Unammillertaagunarami. Suu. Ataatsikkoorami. Tassa maannakkut qallunaat Perulu aamma, ja, unammileruttorput isikkami arsaallutik aamma ullumikkut siusinnerusukkut Islandermiut Argentinamiullu aamma unamminikuullutik. Ja. Qassernersimanerpummi. 1-1-orsimapput. 1-1. Islandermiut ajunngeqaat. Ila, assut. Mexiconnut naligiissimapput. Ja. Aamma taakku inuttunerungaatsiartut. Suu, aamma ippassaani imaat håndboldertartaat Argentinami arsartuat håndboldimi. Pitsaanersaat taanna ajoqusermat. Immaqa arsartuni qarasali aperisimavoq Messi ajoqusersimanersoq. Aap. Lukas 31-4. Muscariello isertitseqqippoq. Tallimassaani isertitsilluni. Kisianni neriunniarta kalaallit unammilerpata isiginnaariarluaqassasoq taavalu Inussivik nippalluarsimaassasoq. Ja, ajunngilaq qilaava qangattalaartaraluaruni. Soorlu taamani. Kalaallit pointinnakkanik. Oqartarneratuut Nuuk nuujugallarmat Qaqortoq Hallimi. Taamaappoq. Tassami angutitatta taamatut imaluunniit periarfissaq imatut ittoq. Tullissaa takkuteqqissappat qaqugu qaquguusussaassagami. Ja. Ingammik eqqarsaatigalugu tassa aappaagu VM januaarimi 2019-imi Qallunaat Nunaanni Tysklandimilu ingerlanneqartussaq. Angufiginissaanut periarfissaq. Ja. Annertunerpiarsinnaanngilaq. Ilumut angussinnaasuugutta assorujorujussuaq nuannerluni tulluusimaarnassagaluarpoq inuiaat 56.000-iinnannguusugut. Suu. Taamannaat millionit innuttalinnut. Suu. Ajugaasinnaassagut. Tassami 2007-imi kingullermik VM-imut anguniarneq peqataanikuugami piffissanngulaaraluarpoq aamma. Ilumut peqataaqqalaarnissaq. Angunneq ajuliinnarpat ilissi utoqqaat immaqa. Naa. Tassa VM-i soorunami angorusussaqaaq. Ja, nunatta aamma avammut nittarsaat taamatut. Iluassagaluaqigami. Angisoorujorujussuugami VM-imi peqataaneq. Taavalu aamma ila VM-erfinni tusagassiortut alapernaattorujussuusartut taamaasillutik nunarput aamma taamatut avammut saqqummiulluarneqarsinnaagaluarami. Ja. Argentina, 32-qaartillugu, nummer 3. Federico Pizarro, sisamassaanik isertitsivoq. Tassa aamma ukua kingullermik taamani VM-imi eqqaasatsinni 2007 Tysklandimi ingerlanneqartumi peqataagami haalit ukua unammiffigisartagaat haaliarinnginnamik. Ilaanni tassa 15.000 tikillugit isiginnaartaqarsinnaagami. Nuup inuit tamaasa. Ja. Inussiviinut inoqarsinnaagaluaqaaq kisianni immaqa taakku sanianni haaliarannguuvoq. Mikisuaraarannguuvoq. Suu. Toorneq. Naa. 33. Tassa kalaallit aamma taamatut peqataagaangamik nuannarineqartuartartorujussuupput aamma isiginnaartugittaramik, tassa nunatsinninngaanniit ila isiginnaariartaramik tapersersuillutik taamatut assut tapersersuillaqqittarlutik. Taamaakkami. Peru isertitseraluarput, iluatsinngitsoorlugulu. Isumik. Oj. Nå, ala. Ja, kontramik. Ja, kiisami. Peru isertitsipput nummer 15. André Gamboa isertitsivoq. Immikkoortup aappaani kiisami. Ja, minutsit 12-nngulillartullu isertitsipput. 33-5 Argentinamut. Qulit anguniassagaluarpaat. Ja. Ila. Inissarujussuarmik pissarsisarami. Ja. Argentinermiut. 26. Lucas Muscariello. Lucas Muscariello. Allaat. Arfinilissaa isertitsilluni. 34-5. Ui. Kontrami periarfissaneqqipput Argentinamiut. Nummer 7 isertissimasoq. Ignacio Pizarro. Tassa nummer 7 taanna itsitut inissisimagami tassa assersueriaaseq una 5-1-immassuk assersuipput. Taamaakkami Siuapallattarpoq. Siuapallattarpoq. Ja. Misiliisaraluarpummi. Ja. Periarfissaq takkuttaraluarpoq. Ui. Straffertussaassapput. Ja. Leif Alaufesen sikkerpoq. Argentinami nummer 7. Ignacio Pizarro. Isertitsereernissaani akornusersorneqangaatsiarsimasoq taamaalillunilu. Straffertussanngortillugit nummer 3. Federico Pizarro isertitseriarpoq. Ai, attoraluarpaa. Ja, attoraluarpaa. Argentina 36, tassani isertitsilluni. Federico Pizarro. Federico. Team timeout. Peru, saalaassaaq qanoq oqaasissaqarnersunngusaasavat paasivallaanngikkaluarlugu. Ila paasittaqqeqaagut sattoqi. Bien. Vamos a estar por el medio, vamos a estar por el medio, Camborda, Camborda. Acción es hacia los laterales. Lo que quiero, ¿ok?, es que los laterales ataquen hacia el extremo, porque seguimos llegando al embudo, llenando el embudo. Entonces, si te digo afuera, ataca por fuera, y si la sacó y no le entra, la saca de nuevo, nada más. Si yo puedo entrar, la saco con Fernando. Más abierto, ¿ok? Para acabar en el extremo. Transformación, con un pivot. Transforma y vete al otro lado, para que haya una confusión en defensa. Lo que pasa es que se... Continúo, continúo. Vamos a definir de esa manera. ¡Ey, vamos! ¡Ey, vamos! Tassa tamaanngooq, vamos! Hej, qiimaannarpaat, qiimaannarpaat. Soorluuna qeqqatigoorniarpallaarnerput immaqa isertitsiniarnermut taanna eqqartorpasikkaat. Ja. Sinaanut nuannerusuugunakkit. Ja. Immaqa periarfissat annertunerusammata taamaalerusuppasikkaluarpaat. Ila. Ja. Aamma ilumoorami qeqqatigut misiliisaqattaartorujussuuvoq. Ja, taavalu qeqqaniittut uku mikinerpaanatillu arriinnerpaajunnginnamik ajornakusoorngaatsiarluni. Assersuisut. Ja. Kisianni aamma ajornassaqigami perormiunut oqinnerungaatsiarlutik. Ja. Tupigami. Taava. Misilittagakillutillu. Arsalerillaqqinnerpaanatillu ila. Suu. Ajunngilaq, peqataapput. Ja. Nunarput takuaa tullarpaa Takupput. Immaqa Perumi qaqqani aputeqarsimassaaq. Ja, taamaappoq. Kisianni qaqqarmiuunngikkunik, ja, takornarsimassaaq. Immaqa, ilaasa immaqa takornarpat. Ilaa. Aana aamma taanna aatsaannguaq takunikuusarput. Målmandi anisillugu arsartumik. Ataatsimik ilallugu periarfissamik pissarsitigingajavigikkaluarpat. 36,5 minutsit 15 sekundit 30 immikkoortup aappaani ingerlareerput. Peru isertitami arfinilissaat isertinniarsarivaat. Nummer 23. Ala. Torrallavikkaluarpaa sakkukinaalaaginnaramiuk. Ila. Wilber Cano. Oj, summi. Arfinngillat. Patikkaluarpaa. Soorlumi, ja. Ila. Soorlumi. Matters. Arlaannik imaattoq sikkertoqarsinnaajunnaaraluarpoq. Ila, straffe, imaluunniit frikast. Ja. Kisianni soorluuna arsaq patinneqarpoq. Ja. Qujanaqaaq naligiiffiunnginnami una unammineq. Ja. Uumin uggornarsimassagaluaqaaq Argentinamut naligiiffiusuuppat. Ja. Isu una. Aamma immaqa taama naammattarsimatiginavianngikkaluarpat. Ila. Suu. Una sukataarsinnaatigisartut taama takusarlugit. Ila. Massakkut saamasoorujussuupput. Ja. Ui, ala, ajoqusartorpaa. Aamma taanna. 23. Ta? Ja. Oj. Ala. Misileqqikkaluarpaa taanna målmand anisillugu. Ja. Aamma iluatsingajavikkaluarpoq, ja, 23 attortooramiuk. Ottemut tunniussaq. Qassiuiltik Ferumiut arsamik ingerlatserujoorput. Tassa Peru ataatsikkut unammisutut oqaatigisinnaavugut isikkamik arsaannermi pissartagami taavalu Pan Amimi aamma håndboldimut isertitsipput aajuku. Nummer 33. Torrallavillugu, ja. Torrallavillugu. Aamma suli utinnginneranni Argentinamiut isertitseqqipput. Fernando Buitrón Perumi isertitsisuuvoq. Taavalu Argentinami ingerlaannaq aamma. Pablo Simoniugunarpoq nummer 8 aana. So. Ja, isertitami aappassaa. Taamaalillutik unammisut Argentinamiut 37-aqarput, Peru arfinileqarlutik 18 minutsit. Yes, Perumiut silataaninngaanniit isertitseriaraangamik, ja, sakkukitsuararsuusarput. Ja. Tassa angerlariarlutik nukkassassapput. Ja. Nunatsinni pissartanngorniuteqataasunut træningskamperiarlutik immaqa. Ilaa. Holiarlaannut. Old Boysinut. Ja. Ai. Yes, isinngikkuni straffersimasussaassagaluarput. Så, nummer 7. Nacio Pizarro arfineq-aappassaanik isertitsivoq. Kiisa målinik allattaavippoq inissaarutiliivippoq. Ja. Tassa. Unammineq unitsiinnarniarnallu. Arsaq aatsaannguaq kusanavimmi ingerlatikkamikku, ja, Brasiliamiut tigutillutik ingerlateqqipallallugulu. Tassa aamma taanna Chilermiut, Perumiut ilinniagassaat, ja, tacklerunik arsaq unitsinnissaa tunniutseqqinnagu. Ilumut. Taamaaliunngikkuni tassa pillartissagami imaluunniit tassami. Inuttaa kisiisa, ja, attortarunik arsaq una. Kisianni aamma Argentinamiut arsaq illersortaramikku. Ja. Aajuna torrallaavillugu tunniuttuusaarnerani assersuisoq pisariamiuk. Ai. Ingerlaannaq aamma. Nummer 8. Nummer 8, isertitami pingajussaat. Ja, topscorerinngorpoq. Han ateqarneq Jean-Pierre Coutilius, Coutilius, ja. Franskisupaja immaqa. Suu. Ateqarpasippoq. Franski. Kinguaarisimassavaat. Taanna inissaarutsitsilersoq. Ignacio Pizarro, qulingiluassaanik isertitsivoq. Ai. Ai, 47 minutsit 20. Taarput. Ai. Ja. Uuminnarunartarujoq. Kisianni nuanneq taamatut, ja, pikkorissunik aamma isiginnaagaqarluni. Ja. Assorsuaq arsalerillaqqissoq. Assut. Amerlappoq. Nuanneq. Naligiippallaanngikkaluarpoq, pissangananngikkaluarpoq kisianni uku soorlu periutsit. Torrallaanut, nuanneq, ja. Nuanneq pikkorissut kakkattut. Nuanneqaaq isiginnaartut. Aatsaat misilippasilinngikkaat. Ilaa. Taamaaliorneq. Tiimerparujorujussuuvoq, ja, timersortarfimmi, ja, atortarsimarpasippoq. Aamma una. Nummer 7. Qanilissaanik. Isertitsilluni. Tassa minutsit marluk ingerlanerini nummer 7 pingasoraarpoq. Ja. Kontrat ukua iluatseqattaaramik Argentinamiut taamaammat Perumiut ukua kukkunerit akisunaaqattaarpaat. Annikillittariaqarlugit minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit kingulliit. Ila. Una ajorsarnissaannik oqareersinnaanerpasippugut. Ja. Imaattoq. Qulit anguniassagaluarpaat, ja, mål pingasut minutsit, ja, qulingiluat ingerlanerani. Ai, isuani tuniarsimasuuguni. Pointiavikkaluarpoq. Pointiavikkaluarpoq. Nappaavoq tassa dommeri. Måleriartariaqarpoq. Tassa dommeri qullareernikuuaat tassami. Ala. Torrallakkaluarpaat. Sukkasuumik tupaallatsitippaat. Ja. Tuniorikkaluarpoq sukkasuumik. Kakkatilillarlutik. Ja. Unammineq naalerpoq. Tassa unamminerit tulliit aamma ilinniarfigeriarunik siuariartornertik ingerlassinnaassavaat. Målini kinguassutaat 35. Ja. 20 minutsit arfineq-marlunnilaarlugit. Nummer 22. Argentinami Gaston Mourinho pingajussaanut isertitsivoq. 43-7. Argentinarmiut eqqissivillutik. Ja, utaqqirujoorput. Ja. Siuaangamikkulu. Tassa sukkatipallaat. Arit, arit, ala. Ja. Periarfissanngitsoq pissarsingajavikkaluarpoq. Iluatsingajavippaa. Immaqaana 83. Edu Valverde. Nå. Nissaqanngilaq isertitsivoq. Naammaqa. Ja. Aqqaneq aappassaani isertitsilluni. Ignacio Pizarro. Ignacio Pizarro. 44-7, minutsit 24 ingerlareerput. Taamaalilluni minutsit arfiniliinnanngorput uuma unamminerup naammassinissaanut. Taanna naammassippat taava tassa sisamanut. Sisamanut taanna qulininngaanniit aallakaatitsineq aallartilluni unammissapput Brasilia aamma Canada. Taakku paani aappaani takusinnaavagut kissassertut. Uummanni siuaqataaginnaruni. Ila immaqa uffa. Ja. Målissalluni. Oj, ala. Isertitseriaraluarpoq målillu qulaallugit Perumiut ilaat. Nummer 6. Diego Lopez. Anginerpaajunngillat Perumiut. Tuattunnguupput aamma. Ja. Qatsissormiuummi kisianni. Kuakkaasorujussuusimassapput qasujaattorujussuullutik. Ila, konditioniissut. Ja. Tassa. Oh, aamma torrallaavillugu iluatsippaa Argentinami nummer 20. Kisianni tassa assammik arsarnerup iluani aamma timeq nukittooq. Pisariaqarami qaffasissumik arsassagaanni. Ja. Taanna aalluttussaassavaat. Tullissaanut. Aqakku Brasiliamiut tassa nukerpiarujussuarpalupput akajaat. Samparlit immaqa isassat. Ja. Pissanganassapput isiginnaarnissaat. Nuannerunaqaat. Assut. Aamma Canadamiut pissanganarput takunissaa siuariarsuup kingullermik takusinnaavarput nummer 10-nngorsimapput. Panamaqarmat. Siornatigut aamma VM-imi angunnikuugaluarput. Ja. Kisianni immaqa aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu nammineq ilaatigut tassa akiliillutik peqataasarput. Matut. Oj. Taperneqarujussuarneq ajorsimagamik. Assammik arsartarlutik sakkortuffiat. Aa, immaqa ishockey aallunnermik. Ja, ishockeykkut. Basketballikkut tamakku. Timersuutit allat taakani aallunneqarnerugamik. Aamma immaqa Perumi håndbold nutaajungaatsiarsimassaaq. Ila. Ilimanarpoq. Arsalu. Arsa. Arsa. Ja. Oj, ala. Ala. Periarfissangaatsiaq. Argentina. Samik, atitserujoorput. Taakaniinnarliuvoq. Soorlu. Uterit, uterit, naa. Ja. Nummer 20. Nummer 20, Julian Cueto Soto. Pingajussaanut isertitsivoq. Julian Soto. Kanungaatsiarpaa. Ila, mål uppisingajavippaa. Aamma målmandi anginnginnami perumi. Tamakku aamma pissanganassapput oqaluttuassartai paasilaarlugit qanoq assammik arsarneq soorlu perumi ingerlanneqartiginersoq qanoq unammeriaaseqarnersoq. Imatut pissartanngorniuttarnersut. Ila. Argentina, nummer 26. Arfineq-aappassaannik Lucas Moscariello. Isertitsisoralugu Argentina 47-arpoq. 50 angunngilaarniarpasippaat. Peru suli arfineq-marloriaqqasut qulit taakku angusinnaasuunikkit. Ila. Mumereernermi Peru pingasoriaannarluni isertitsinikuuvoq. Ja. Kisiannili 23-innarnik isertitsiffigitilluni. Ata 47-unnarmi. Aa, tassami immikkoortup aappaani. Nå, ja. Ja, 24-qqaarfigitikkumik. Straffe. Ja. Arsaq tigummigaa. 2 minutes. Tunuaniit nusukkamiuk. Imaat sianiittiulaarpoq inga Argentinami nummer 10, ja, ila ingerlatiinnarsimasassani. Straffemik isertitsereernikuupput ila ataasiaq. Naa, uniorpaa. Aa, uniorpaa, ja. Usi. Taava nummer 29 misiliilerpoq. Iserteqiik. Ja. Aarimmi, ja. Pattavillugu nummer 29, Giancarlo Trelles. Argentina, Perup isertitaasa arfineq-pingajussaat. Minutsit ataaseq sinnilaannguarlugu amigaataat uani unamminermi. Takussavarput Argentinamiut isertitatik 48-nngortissinnaassaneraat. Taava arlaat 48 inunngornikkut nuannaartorujussuusoq, ja, tusarnaartoq, isiginnaartoq. Taava. Sekundit 45 suli. Ala. Ui, appakaatereeraluarpoq unnuarfimmi. Ja. Iserteriarsimasuuguni ammagaluarpoq. Ai. Aamma. Målimiittup nummer 1. Johan Korkos. Juat, naassilluarpoq. Kisianni procentia soorlu qaffasippallaassanngitsoq annaassi. Kisianni una immaqa 90 procentimik. Ja. Sekundit 15. 47-8. Nummer 20, assut sakkortuvoq. Ui, isertitseraluarput. Målit qulaallugit. 48-8, tassa, ja, mumikkamik Argentina 24-raarpoq, Peru sisamaraarluni. Taava unamminerup immikkoortup aappaani marloriaatinngortiinnarpaat tamarmik. Ja. Peru arfineq-pingasoraarpoq, Argentina 48-raarpoq. 24-4, 24-4. Yes. Tassa. Taamaallaat Argentinamiut marlunnik pointinnapput. Ulia aammalu siuttunngorallartik. Erniinnaq. Nunaaquttap tunngorata affangajaa qaangiuppat tanneq qulit. Unamminerup tullia aallartingajalerpat. Tassa Brasilia aamma Canada. Maanngaanniit Inussivimmiit aallakaatitsineq nangeqqissaarput.